Azul fell-awen ɣer tedwilt-agi, ssutureɣ di Sidi Ṛebbi i wakki lehna-ines d ṛṛeḥma-ines ad d-ili ɣef yal yiwen d yal yiwet s yisem n Mmi-s Yasuɛ. Di tedwilt-agi, bɣiɣ ad sqerdceɣ yid-wen kra n wawalen sɣur Lmasiḥ. Di Linǧil n Matta, Lmasiḥ yebɣa ad ɣ-d-yefk kra n yixemmimen ɣef wayen yeɛnan leḥmala n Sidi Ṛebbi akked leḥmala uṣurdi. Yenna-ak Lmasiḥ, ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ sin imɛellmen, ya ad tḥemmleḍ yiwen ad tkerheḍ wayeḍ, ya ad taɣeḍ awal i yiwen ad teǧǧeḍ wayeḍ. D ayen umi ur nezmir ara, ur nezmir ara ad s-nefk amkan amenzu i sin yemdanen neɣ i snat n tektiwin. Ilaq ad d-ners lexbar s lamer-agi. Yenna-d Lmasiḥ, ur tezmireḍ ara ad s-tqedceḍ i Ṛebbi neɣ Mammon. Ayen umi isemma daki d ttwira leḥmala n uṣurdi. Sidi Ṛebbi yeqqar-d di tama nniḍen deg wawal-is, yenna-ak leḥmala uṣurdi d nettat i d ssebba n waṭas n wayen n diri. Leḥmala uṣurdi d nettat i d-yettilin d ssebba n ddeɛwessu. Leḥmala uṣurdi d nettat i d-yettawin ccwal deg yexxamen. D ayen i nettwali di tudert-nneɣ, nekkni di temdinin-nneɣ neɣ di tudrin-nneɣ, aṭas n temɣarin neɣ n yemɣaren i yesɛan la devise, arraw-nsen cudden ɣer imawlan-nsen ɣef lǧalt n uṣurdi-agi. Amadra lufan ur sɛin ara yemɣaren-agi neɣ temɣarin-agi aṣurdi, d acu ara asen-d-yeḍrun? Nekkini d ayen umi sliɣ, d ayen i d-ferqen kra n watmaten neɣ n tyessetmatin, yettili-d ccwal di twaculin ɣef lǧalt n uṣurdi. Acḥal n wid isweṣlen wwten ibabaten-nsen neɣ tiyemmatin-nsen, acḥal n wid sweṣlen ura nɣan ɣef lǧalt n uṣurdi. Ad nwali kan belli leḥmala uṣurdi d ayen i izemren ad d-tawi lhemm, d ayen i izemren ad d-yawi ddeɛwessu, d ayen i izemren ad d-yawi ula d imenɣi n temgarḍ. Ad tenɣeḍ tamgarḍt ɣef lǧalt n uṣurdi. D ayen ur d-nelli ara di tmuɣli n Sidi Ṛebbi. Deg imi akka i d-yenna ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ deg wul-ik Sidi Ṛebbi akked leḥmala n uṣurdi. Aṣurdi, yenna-d, qqaren-d kra n medden, d ayen ad t-id-iniɣ nekkini, ad ɛerḍeɣ ad t-id-sfehmeɣ s teqbaylit, yenna-ak aṣurdi yelha ad yili d aqeddac. Umeɛna ma yusa-yak-d amɛellem, d ayen idir, diri-yak-t. Lmeɛna-s, ilaq ara leḥmala uṣurdi d nettat ara iḥekmen tudert-ik. Umeɛna ilaq ad tekkseḍ amekkan-agi i yiṣurdiyen ad tefkeḍ i Sidi Ṛebbi. Acḥal n yergazen neɣ n tlawin ɣef lǧalt n uṣurdi xeddmen ayen ur nlaq ara, ssewṣalen ar wayen ur yettxemmim ara ɣur-s umdan. Leḥmala uṣurdi teddeggir-aɣ i wakken-nni ula d tiwaculin-nneɣ ad tent-neǧǧ. Acḥal n yibabaten surtout i yettazzalen ɣef iṣurdiyen, ttun ttrebga n dderya-nsen. Sbubben ttrebga n dderya-nsen ɣef tlawin-nsen. Tiyemmatin ttneɛtabent, xaṭer ababat yettɣili ccɣel-is ad ikebbeb neɣ ad ijmeɛ kan, neɣ ad sen-yebnu kan. Ay ababat, ahat ur tettwaliḍ ara arraw-ik amek i d-meqqren. Ahat ad s-teqqareḍ nekkini i wannect-agi i lliɣ. Bɣiɣ ad k-iniɣ, lḥaǧa tamezwarut umi telliḍ, i wakken-nni arraw-ik ad tethellaḍ deg-sen, ad teddmeḍ lweqt yid-sen, mačči kan ad sen-d-tessewṣaleḍ lmakla neɣ llebsa kan i ḥwaǧen, uma ḥwaǧen-k ad k-issinen kečč. Ḥwaǧen-kem kemmini a tameṭṭut daɣenni. Ilaq ad tḥefḍeḍ tettaddameḍ lweqt akked warraw-im. Ilaq ad tḥefḍeḍ tettaddameḍ lweqt akked warraw-ik, ay argaz. D lḥeqq fell-ak ad sen-txemmeḍ. D lḥeqq fell-ak ad tessirmeḍ ad sen-tebnuḍ. Ad sen-txemmeḍ les situations. Umeɛna, nnig akk annect-a, neɣ uqbel akk annect-a, ilaq ad tissineḍ arraw-ik. Ilaq ad tissineḍ yessi-k. Lweqt yettɛedday. Ad d-imɣuren, ad tuɣaleḍ am uberrani deg uxxam-ik. Neɣ arraw-ik i k-id-ttqabalen am uberrani. Iwumi annect-a? Deg imi Sidi Ṛebbi i d-yenna, ur tezmireḍ ara ad s-tqedceḍ i Sidi Ṛebbi akked i uṣurdi. Ma telliḍ d akli uṣurdi, a gma, ilaq ad d-terreḍ s lexbar belli ḥaca Lmasiḥ i izemren ad k-id-issufeɣ si taklit-nni. Ḥaca Lmasiḥ i izemren ad k-id-issufeɣ seg wanda akka telliḍ. S tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus, ma yella testeɛṛfeḍ belli mazal-ik keblen-k iṣurdiyen, sderɣlen-k, deggren-k, teǧǧiḍ arraw-ik, teǧǧiḍ axxam-ik, Sidi Ṛebbi yessawal-ak-d tura, i wakken-nni ad terreḍ netta d amenzu, u ad d-tekkseḍ iman-ik seg wayen akka i k-iḍurren, i yettḍurrun arraw-ik. Ma yella tezzewreḍ Sidi Ṛebbi di tudert-inek, Sidi Ṛebbi ara ibarken ayen tesɛiḍ. Ma yella tefkiḍ-as lweqt i Sidi Ṛebbi di tudert-ik, Sidi Ṛebbi ad inewwer tawacult-ik, ad ibarek lweqt-ik, ad ibarek aṣurdi-k. Ilaq ad teḥṣuḍ, yeqqar-aɣ-t-id, belli ssaɛya sɣur Sidi Ṛebbi i d-tettas. Yenna-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is di Lɛehd Aqdim, di Zabur, yenna-k: "D nekk i iɣennun." D Sidi Ṛebbi i iɣennun, a gma, weltma, mačči d wayeḍ. Qerreb-d ar waki i izemren ad k-yeɣnu. Ma yella tefkiḍ-as ul-ik, ma yella ur teǧǧiḍ ara aṣurdi ad ḥekmen deg-k, Sidi Ṛebbi ad ibarek ssaɛya-k, ad ibarek arraw-ik, ad ibarek yessi-k, ad ibarek tameṭṭut-ik, ad d-teɣli, ad d-ters lehna deg uxxam-ik. Ur ilaq ara ad terreḍ aṣurdi d aṛebbit. Aṣurdi d ayen ay yekfun, mačči d ayen ay k-isellken. Yenna-k wawal n Sidi Ṛebbi, acḥal i yezmer ad d-yefk umdan i leslak n temgerḍt-is? Acḥal i tzemreḍ ad d-tefkeḍ? Aṣurdi n ddunit merra ur tezmireḍ ara ad d-taɣeḍ yis leslak. Leslak yettunefk-ak-d s liman. D tukci sɣur Sidi Ṛebbi. Ayen yakk ɛzizen ar ɣur-k, Sidi Ṛebbi yefka-yak-t-id s sshala. D tarwiḥt-ik. Ass-a, Sidi Ṛebbi yezmer ad d-yerr lexṣaṣ n wul-ik, ma yella testeɛṛfeḍ belli teǧǧiḍ aṣurdi yeḥkem deg wul-ik. Ad tqerrbeḍ ar ɣur-s, ad testubeḍ, ad s-tiniḍ: "Sidi Ṛebbi, semmeḥ-iyi, almi aṣurdi yesderɣel-iyi, almi uɣaleɣ d akli n uṣurdi. Ṣaḥit almi d-tefkiḍ, rriɣ-d s lexbar. Sidi Ṛebbi, ssuref-iyi. Efk-iyi tazmert tura i wakken ad gezmeɣ leḥmala i k-ḥemmleɣ aṣurdi, u ad k-id-rreɣ kečč d amenzu s ul-iw. Sidi Ṛebbi, efk-iyi tilelli i wakken dima aṣurdi ad yili d win i sseqdaceɣ, mačči d win i yi-sseqdacen." S wannect-a ara tuɣal teswiɛt ar umkan-is akken i tt-yebɣa Sidi Ṛebbi. Yenna-d Lmasiḥ: "Nadit tagelda n Sidi Ṛebbi d tḥeqqit-ines, ayen nniḍen akk a wen-d-ittunefk." Sidi Ṛebbi yebɣa ad tettubarkeḍ. Sidi Ṛebbi yebɣa ad tiliḍ di litta. Deg yimi akka i ɣ-d-issawal i wakken ad s-nessuter, i wakken ad s-neḍleb ad d-yerr i lexṣaṣ-nneɣ. Sidi Ṛebbi yezmer ad ɣ-d-yefk u yettak-aɣ-d nnig n wayen nessaram d wayen nettmenni di Yasuɛ Lmasiḥ. Acḥal tikkal ad s-neḍleb, Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-yerẓeq kter n wayen i nmenna. D waki i d aṛebbit. Ṛebbi-nneɣ yettbarak. Ṛebbi-nneɣ yewsa. D lxir i k-yebɣa, d lxir i m-yebɣa, meɛna yebɣa ad tili tezwert. Meɛna-s, yebɣa ad terreḍ netta d amenzu. ur twezzneḍ ara gar Sidi Ṛebbi d uṣurdi di tudert-ik. Meɛna ad teddmeḍ Sidi Ṛebbi. Xaṭer i win yufan Sidi Ṛebbi, yufa sseɛya i terwiḥt-is, yufa sseɛya i tudert-is. Sidi Ṛebbi d win i izemren ad ibeddel fell-ak taswiɛt. D netta i yettruẓun ddeɛwessu. D netta i yesseḥluyen imdanen. Acḥal d abrid, acḥal n yimdanen, xas sɛan aṣurdi, umeɛna yečča-ten lehlak, umeɛna yečča-ten waṭṭan, tečča-ten zzyara. Sidi Ṛebbi yessawel-ak-d i wakken-nni ad terreḍ netta d amenzu. S wannect-a, ad yerẓ ayen akk i isetten sseɛya-inek. Ad ikkes ddeɛwessu i yellan ɣer yiri-k. D idammen n Yasuɛ Lmasiḥ ara k-yessirden. D tazmert-is swayes ara tegzem ddeɛwessu i yellan fell-ak. Annect-agi ur tezmireḍ ara ad t-id-taɣeḍ s uṣurdi. Meɛna yettunefk-ak-d ass-a baṭel. Sidi Ṛebbi yebɣa ad t-tjerrbeḍ. Ini-as ass-a, a Sidi, ahan aql-i zdat-k. Sidi Ṛebbi, s tidet, yečča-yi uṣurdi. Neɣ a Sidi Ṛebbi, ttazzaleɣ ɣer uṣurdi, umeɛna tteffɣen anda ur ẓriɣ ara, ur ten-ttwaliɣ ara, ur stenfɛeɣ ara yes-sen, axaṭer ddeɛwessu tečča-yi. Ini-as, Sidi Ṛebbi, qerrbeɣ-d ɣur-k. Bɣiɣ ad k-rreɣ d amenzu di tudert-iw. Sidi Ṛebbi s ṛṛeḥma-ines, ad d-yas tura, ad d-iqerreb ar ɣur-k, ad igzem akk ayen yellan d ssebba n lehlak n waṭṭan di tudert-ik. Wa k-d-yefk ṛṛeḥma, ad twaliḍ neɣ ad terreḍ nnfeɛ i uṣurdi-inek, yerna ad tgeḍ azal i twacult-ik, yerna ad tgeḍ azal i lɛalaqa-inek gar-ak akked Sidi Ṛebbi. Dinna ad d-terreḍ s lexbar belli amessad n win yextaren Sidi Ṛebbi, n win i t-yezwaren di mkul lumuṛ n tudert-is. Err-it d amenzu. Umneɣ belli d netta ara k-yeɣnun. D netta ara k-d-yefken akk ayen teḥwaǧeḍ di tudert-ik, i wakken-nni dima ad tessalayeḍ leḥmadi i netta, i wakken-nni dima ad s-d-tiliḍ d inigi i wid d tid yettraǧun tifrat di teswiɛin-nsen. Ma yella tferqeḍ cchada-yagi-inek, ad tidireḍ keččini s wannect-nni, ara d-tili tegnit i wiyaḍ ukan ad ttwasellken, yerna ad d-ffɣen si lḥif-nsen, ad walin Sidi Ṛebbi akken i t-twalaḍ kečč, ad t-jerrben akken i t-tjerrbeḍ kečč. Err-it d amenzu di tudert-ik. Ad twaliḍ tifrat di tudert-ik, di twacult-inek. Yessawal-ak-d tura, ad d-terreḍ s lexbar s lameṛ-agi i d-ferqeɣ. Ad d-terreḍ s lexbar seg yir liḥala deg wayeg telliḍ. Ad d-terreḍ s lexbar belli ma yella terriḍ akked uṣurdi kif kif, ur yezmir ad ixdem acemma di tudert-ik. Umeɛna ma yella tefkiḍ-as amkan amezwaru, d netta ara inewwren tudert-ik, d netta ara iberken sseɛya-inek, d netta ara ak-d-ifken nnig n wayen tessarameḍ d wayen tettraǧuḍ, di mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ, xaṭer iḥemmel-ik. Amin.